Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Io, na ika-26 ni siga ni vula oqo o June. Io, 26, 27, 28, 29. Sa vo ga vei au e 3 days, e 2 days. 2 days. Vakaukauwa tiko, vakaukauwa tiko. Vakaukauwa qo, na vakaukauwa tu qo, ko qo sa tukuna e 50 tale na yabaki na dela ni vuravura qo. E yacova ga na 100 qo. Io, o nanuma de kemuni na vakacavara vata na vuravura. Io, ni sa lai oti qo na 100 ya, na qai dua tale na 100. Oi, vaka me add tu ga. Add tu ga, dua tale na 100. Iko Debs mada ga se qai vica qo, se qai 23. Iko sa yabaki vica mada qo taciqu? Sa rairai qase tale tu iko me nomu tutu. 30. Vosota niu tara. 30. O, iko se gone lailai. Oi, kemudrau veisivi na yabaki 20, Mike. Iko se gone. Au se vakasamataka se gone vakamau nei Raida, caka mai na koro. Io. A qai gade yani kina o tou, au dau rogorogoci koya tu ga, au sa qai raici koya sara ga vakadua. O, drau sega ni kila tu ni drau veitacini? Keimami veikilai ni veitacini, sa qai matai ni gauna me gade beka yani koro ni vasu. Matai tale ni gauna ya mo raici koya kina. Keimami dau rogoci koya tu ga na retio. Na gauna se on tu kina o koya, o Momo. Io. Na vakacabisiga. Keimami dau rogoci koya tu ga va na TV. A cava qo? Au na vakabula tu vei Nemsi Prasad. Right. Bula vinaka. Bula, dou bula vinaka na turaga. Au sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ni job se tiko i vale. Right. Loloma yani vei kemudou. JP ga qo i Frankfurt mai Jamani. Sa dina. Bula vinaka, bula vinaka. Au na vakabula tale tu ga yani vei na Dixon family mai Qauia, keitou mai Nukubalavu mai Savusavu, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Kalougata, kalougata. Na vakabula tale tu ga vei Mikaele Raivalita. Bula vinaka, Rugiaca. Vakabula tu yani Kai, bula vinaka, au kerea ga me keitou qai bau nanumi mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Mata ni yadra vinaka qai keitou nanumi tu ga mai na sere. Io. Vakarorogo sara tiko yani qo i Raviravi. Io. Ba. Right. Boy kece mai na Vunikabi, qo ratou na gang ni Musudovu. Musudovu. Right. Na Vunikabi mai Namosi, dou sa bula vinaka. Na vakanuinui vinaka tale ga vei ira kece sara na gang era sema tu mai na vualiku ni noda vanua. Right. Mai na yasa vakara, Musudovu Carobi tu qo. Right. Vakanuinui vinaka, keirau sota vata kei dua na. Iko ni se bera ni join mai valewale, iko sa bau Musudovu. Musudovu, Musudovu tale ga qo. Sa bau Musudovu. O se bera vado. Au se bera qo ni se bau cakava na cakacaka. Au dau tu mai na koro na gauna ni vuli, gauna ni cauravou, au dau raica ga ni ra dau qai yani na wekadatou e Idia ra vakaloga ni dovu. Io, io. Sa ra vodo na qo boys mai na koro na keri. Ra vaqara gang. Io, ra lako e via. Era lai Musudovu. Au se bera tale ga vakadua ni se bau cakava na cakacaka ni Musudovu. Dua na ka dau soli liu, Debs, na cava na yaca ni Talavo. Sega, na ilavo. Me dau soli rawa, sega ni lako. Ia na talave, goodwill. Ia na yaca na talave. Oi, na yaca na talave. Talave. Oi, talave. Talave me, na talave me cava? Na veisaumi, veisaumi. Vaka ga qo veisaumi. E kemudou sa talave. Se bera. Dou talava. Dou musu na vica. Oi. Dou tara mada i ka. Qo tale ga dua na cakacaka e dau kauta mai na cudru. Mo dou sota na gang. Yalo vinaka, na cakacaka vata, veilomani, na marau kevaka e dua e vakalia. Qai dau tu, ko dau yacana tu na dola. Mo dola, mo were i liu. Sa tu na loma ni dau, mo qai dau qai tekivu na koro. Ni o iko li dau dola dola. Dola dola. Sa tu ya. Qai cakacaka mo vaka e ni cakacaka tu na vanua katakata ni siga. Io. Qai sega na vunikau. Siqeleti katakata. Baleta na ka ni dau, e? Qai lako vata tu na bubuta ni ligamu, lesu mai me qai on tu na wai katakata. Me vava. Sa caka ni vosota. Ra dau tukuni tu ni karua ga ni tu mai vana buca ni valu. Io. Ra dau mai talanoataka na boys mai na koro na cakacaka ni Musudovu. Io. A tukuna ga o ira, Mike, vuli ga yani vakaukauwa mo rawata na buli mo lai cakacaka dua na vanua mo kua ni lesu mai na tadovu. Na cakacaka qo ni tadovu qo e lailai tale na nodra terenitaki na sotia me ra qai na buca ni valu. Io. Na qai tukuna o ira, na gauna ni Musudovu me sa qai dodonu tu na gauna ni vulai vi. Io, vulai vi. Me ra dau vakasucu na vi. Io. Me ra dau vakavale vana loma ni vidovu, ya dau gauna rerevaki sara ni Musudovu ya. O tacimu qori o koya dau buruka na buru ni vi. Buru ni vi me vuce. Isa, sa au qai dau vakasamataka so era lako sara ga vakoro. Da gole tu ni qori sara veikoro, raica tu so na vale vakoro na hall era tu qori na noda veitikotiko. Io. Qori e rawa mai ena Musudovu. Musudovu, io, io. Dina, dina sara. Era mai rawata nodra vuli. Vale ni lotu. Era mai rawata nodra cakacaka. Ena vuku ni kena sasagataki e rawa na sede ni Musudovu. Right. Ko ni vinaka na veigang kece sara, vei kemuni na headman. Right. Ni veivanua ni Musudovu. So tale ga me tauyavu nodra vuvale ena gauna ni Musudovu. Ia dina. E keda cala ga sa yali o ka. E cava? Rau sa veidrodrotaki. Rau sa veidrodrotaki, rau sa kai na koro. O ratou na gang qo, ratou na gang me dua na koro mai Tailevu, ratou mai Musudovu, sa ratou qai ba. Qai cava na sese ni Musudovu ya? Io. Dua se rua na gone yalewa ni ba. Vakadua. Sa rau vodo mai vana keri, rau sa kau mai na koro. Ia. E vatu ya. Isa, vakanuinui vinaka, vakabauta ni levu sara ga na dau vatu mai na. E dua na vakadua na vananumi vinaka. Na gauna ya, e? E vei ni via cavuta dua na ka? Io, na sa nomu cemuri mai na koli mai vei. Ke sa sucu dua na luvedrau ulumatua, me vakayaca sara ga, e? Demesi Kakaya. Io. Laukune, ena loma ni Logadovu. Io. Ai, me rogo levu. Ai, laukune na vanua ni Logadovu, talap, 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 talap. Au sa ra mai vakavodo gona dua na boys mai na koro, dua na yabaki ya. Sega ni vuli. Au sa mai duri tu e seni keirau, sa vakaraici iratou. Sa vacai mai. Ke vodo. Au sa via vodo tiko. Ratou na bai, Mike. Na cakacaka qo, mo kua ga ni o kila, kevaka o se bera o caka, mo kua ni via kila, kua ga ni o kila. Io. Lailai sara ga na qai vana buca ni valu. Qai ga lai vuli mo rawata na buli mo cakacaka dua na vanua. Sogo ga toso ga. Au ka sa na fun. Io. Ka bibi ga ka na fun. O, mo qai mai caka na musu se qaqa, mo labasa. Se qaqa ya, oya na vakatawa ni caka tu na tolu, veimani tolu, va, se buto na vanua. Mataqali. So na gauna lako mai, mai tukituki o Boso. O na taukei ni Loga ni Dou, me sa caka na vakatawa. E lako mai tukituki mai. Lutu ya na levu ni lasu. Me rai ni rokova na lesu tale. Ui. Ui, ke bale ko sa buoti mo toka mai na vica na. O, levu ga na gauna kuka, kuka ka tabali tiko e, baleta ya se ni vuli. Cakacaka ga vamusu ga valailai toso. Ra ono gauna mai kera sa na lala cauravou ni Gau. Ra mai musu dovu, ra lai musu dovu sara i Labasa. Ratou musu dovu tiko na gone ni Gau qo, e dua beka vei ratou na cauravou ni Labasa ya. E vesuka rau dua na gone yalewa ni Labasa, dua ga na yasa i Labasa ya. Ra ono tu ga sa qai tukuni mai na itukutuku, sa qo kete o gone yalewa ya. Ui. A tukuni tiko ni luvei ko na cauravou qo. Cauravou ni Gau. Io, oti ya sa ra lesu mai. Sa ra lesu mai na gone ni Gau, sa ra lesu tale i Gau. Sa lai oti vica vata tale na yabaki. Ko na boy qo sa lai vaka me lai kena turaga tale tu, e. Wavoki tu ko dua na siga i Suva. Qai rau sota sara ga vata kei luvena. Ui. Ko ga na luvena vei ko na gone lewe ni Labasa. Rau lulu ga me vaka ni o boy qo mai Vanua Levu, ko na qase qo qase ni Gau. Rau mani veispoiltaki sara. Veispoiltaki sa qai nanuma ko na qase ni Gau qo me dua na ka me na konataka mada kina na cauravou ni Vanua Levu qo. O cei tale yacamu boy? Au na yacaqu o Koliaci. O cei? Au na yacaqu o Koliaci. Ia. Qai cauravou lekaleka lailai ko na gone qo o Koliaci. Sa ono sara ga ni ko na qase ni Gau qo kila. E dua na yalewa lialia ko tinamu. Vaka sara ni ko na gone Vanua Levu qo, e lialia vakacava o tinamu? Au a lako tu yani e dua na ilakolako ni musu dovu, keimami cauravou ni Gau, keimami qai lai musu dovu tu yani Labasa. Keirau a qai sota kina vata kei tinamu, keirau qai lasa. Ko qai kune kina o ika. Na noqu a sa biubiu mai Labasa mo sa lesu tale i Gau, qai dua na noqu itatau vei tinamu. Io. Kevaka sa na mani sucu na gone qo ke tagane, io, au kerekere qai vakayacani koya ko Tevita. Io. Raica mada na kemu ka somiji lekaleka lailai, qai vakayacani iko tu me yacamu o Koliaci. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu, ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Au sa vakanuinui vinaka tu yani kei na nomuni tepeli ni vakayakavi mai vale. Se na ibe ni kana. Sa tevu tu beka, sa vakayagataki tiko ni vakayakavi na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na dau qarava tu na nodaru vuvale, sava na isulu, samaki na vale ni duka. Masina ni kana, saqa ni vakayakavi, me buta donu ena kena gauna. Sa tagi tale o gone lai sucu, lai vakawelei koya vaka me moce vakavinaka. Ia ni sa moce o na ena bogi, ni sa oti na nona cakacaka. Maca ena yaqona o ta. Sa qai maca tale yani o taciqu na yaqona ena lomaloma ni bogi. Me qai lai vakayadrati tale tiko o na me vakatakatara na kena. Ko ni dau cakava ya, Dennis? Drau bau tu, drau bau vakawa mai na sigileti qo. Ka bau. Sa qo na vaka tale nodra ka ni sotia qo. Sotia. Sega, baleta ni lili tu na kena wai vulavula. Qori na nodra sigileti na Pirates, Pirates, Pirates. Dua na ka bibi o keda. Meda dau lomani ira na watida. E dina. E? Io. O iko ga, sa rauta na vaculaki tini yavu tiko. E dina na ka au tukuna tiko i taci, na watimu ni vakamau qo, mo na lomani koya sara vakavinaka. Baleta ya, matai, o koya, o a yalayala kina na mata ni Kalou, na imatai ni gauna, vata kei na kena ikarua, ya o tinadratou na gone. Mo na lomani koya, baleta na warai tale ni kevaka iko na tukuna vaqo, sa na mate o tinadratou na gone qo, au na kauta tale mai dua tale na yalewa i loma ni vale qo. Ena warai ga ni na vakataki tinadratou dina ga na gone. Au dau tu vaqo na noqu vakasama, isa o keda, so na gauna da yaco na duidui na loma ni noda matavuvale, da sa tukuna meda sa veibiu. Na taro qai dau taroga tu o yau. Kevaka keirau na veibiu, o ratou na gone eratou na lomani au. Ena lomani au tale na watiqu, ena lomani au ira na wekaqu. Ena ivakarau cakava. Okay, na taro levu me na taro vei au, kevaka drau sa veibiu, o na vakawati tale? A sa vaka vei au na ulutaga qo sa na sega. Sa via tagi o koya. Io. E bibi sara. E dua na cauravou. Io. E kauta mai dua na yalewa me rau sa mai veiwatini. Sa qai, rau sa mai tiko nodratou loma ni vale o boy. Sa qai dau raica tiko o tinai tagane. Io. Ni o gone yalewa ko mai qo. E sega sara ga ni lomani iratou. O koya e lomani watina tiko ga. Okay. O koya, o ratou na taci watina, o ratou kece na nona pu, nona tua. Tua. O boy qo lomani vale, sega sara ga ni lomani ira o koya na yalewa qo. Qai dua sara ga na nodratou kana tu ni siga ni sucu. Sa qai tukuna kina o yalewa qo na lomana, tukuna o koya, "Au dau rogoca sara vakavinaka na wekai," e cavuta sara na yaca i boy. Io. "Au na noqu kau mai loma ni vale qo, au sega tale ni domona e dua, au sega tale ni lomana e dua vei kemuni qo. Au lomana ga na watiqu." E donu ya. E na nona rai o koya. E na nona rai o yalewa, tukuna o koya, "Au sega tale ni kauwaitaka e dua," vosa beci. Koya tukuna, "Au sega ni kauwaitaka tale e dua e loma ni vale qo. Au na kauwaitaka ga na watiqu." Na kena maroroi ni kena, sava ni nona isulu. Na ka taucoko me baleti koya, baleta au kau ga mai loma ni vale qo, mai vei koya, kauti au mai. Drau vaqara sara e dua nomudrau vale mo drau lai tiko kina. E tukuna sara ga o yalewa qo, e tukuna sara ga e matai nona nei sara. Oi. Tukuna o koya, "Nei, vei kei kemudou kece na veiwekani dou tiko qo, mo dou na rogoca sara vakavinaka na siga ni sucu levu ni noda Kalou levu edai. Io. Mo dou na rogoca. Au kau mai vale qo, au sega ni kau mai ke ena vukumudou. Io. Au kau ga mai ke me baleti na watiqu." Drau tara dua nomudrau vale. Tukuna sara ga vei rau, drau tara dua nomudrau vale. Sega ke. Ni o sa domona e dua na tagane, o domona na tagane, o domoni tamana, tinana, nona koli, nona pusi, nona toa, na ka kece. Kei na nona bula taucoko. E a mo domona. E lai yaco sara ga na kena ni sa dau caka oti vaka na kana, o ira na vo ni turaga ko ena loma ni vale era gunu yaqona tu, qai ira, qai vaqara na ka ra kania. Oi. Ko na maroroi mada ga e liu na kena watina. E donu tu qori. Ke lai vakataloca mai o koya na isulu duka tu na laundry basket. Na isulu tale ni vuvale taucoko levu mera duka tu, o koya na savataka na isulu na watina. O, e au caka vei au qori. A? Au caka vei au qori, vata lai tuba. E tukuna sara ga na marama qo, na lomana, na loma ni nodratou vale. Ena siga ni sucu sara ga. Io. Au kau mai ke, sega ni vukua ni kemudou na lewe ni vuvale taucoko, au sega ni wilika ni kila e dua vei kemudou. Kena sava nomudou isulu, kena saga kemudou. Au, na watiqu ga au kila. Koya ga e kauti au mai loma ni vale. Qai vakasamataka, kevaka e lai cavuta na watina, na watina tagane, ke lai cavuta na loma ni vuvale. Ena ciqoma? Ke vakacava ni caka na nona oga, oga na tagane sega? Se macala mada, e ga na ka, o na ka au via tukuna, e so na marama e vaya, e? Io. E vaya na, qori caka ga vei iratou qori. Io, vei keda na turaga. E, se macala keda na turaga, e caka vakacava. Sega, keda ni na yaco na leqa na nona vuvale o yalewa qori, keda na lako vei nona ta, na mate, tu na lako yani, na kau yani, na dalo, na kamunaga, na ka kece. Me baleti tamana kei tinana. Ni sa sega ni savata vaqori o koya na isulu ni noqu ta, ni noqu na. Segai. Ya, caqelaki. Io, sa na via cala toka, e tabu ni caka ya. Io, dina. Meda na ka ga keitou via tukuna na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi qo, da lomani ira na watina. E, dina sara mai. O yau na lomana na watiqu, dina ni vakamau. Baleta kevaka ena sega o koya, sa na yali. Ke na dua tale na yalewa au na kauta mai. Au na vaqo, o ratou na koqo ena mai lomani iratou na luvequ se sega. Io, dina mai. Me vakataki koya ga na watimu dina, na nomu vakamau. Koya taroga tiko o Dems, koya taroga tiko o Dems. Sega, qai vakasamataka bibi, vakasamataka sara vakabibi, e. Baleta kevaka na mai yali. Vakasamataka vakabibi. Ke veisau, ke mani veisau. Vica na kilo na kena bibi. Ke veisau na watida, o keda na turaga. Me veisau vacava, iko me veisau tiko na watimu. Rogoca mada meu vakamacala. Lekaleka tiko mo macala. Kara tiko mo Fiji. Ke veisau na watida. Me veisau vacava. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni Pioneer Builders, proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Lesu tale mada vua na segment. Veisau. Ke sa mani. Iko tukuna tiko iko ta, e taci. Kevaka sa na mani veisau na watimu. Voli motoka vei Sakura. Ke veisau na watiqu, o qai vakasamataka o ira na gone era kila ga ni dua ga nodra nana, e? Io, io, io. Koya na vanua lako mai kina na noqu yavutaka na noqu taro ya. Na kena saumi yani vei kemudrau na turaga. Me veisau vakacava? Me veisau vakacava? Sa. Me sa na veisau, me sa na dua tale, sa na veibiu, me sa na biu. Se cava me veisau me tu ga loma ni vale o koya? Oi, na cava na vuni ni veibiu? Se bula tu ga, se bula tu ga o koya, sa veisautaka tale vei dua. Era ni vaya. Dua na ka o tacimu. A raica tiko. A raica tiko. Wilika mai. Ko na ka ko tukuna na no, ko na maqo levu, ko na maqo lailai na qilu. Qori, a tu qori. E sa via meketa tiko taciqu. Io. Na nodratou meke na wekaqu mai na Saumatua mai Daku. Io, lei. Na qaqa ni meke ya na yacana sa dua na ka sa tiko. Au na vakabula mada na yakavi vinaka nikua, ma, vakabula tu yani vei matai, o Niko, o Joe, bula, bula. O Naikelekele, o Emori. Right. Veivatai tiko yani qori o Sevanaia qo ga, Emerald mai Queensland. Dou bula, dou bula, dou bula. Rawa ni keitou bau nanumi tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. E rawa. Io. Bula vinaka matai, o Niko, o Joe, Naikelekele, o Emori, sa cavuti oti ya. Na vakabula tale tu ga yani na yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu na veivakadredrei tiko mai, keitou sema sara tiko qo na veimataka. Right. E Igiladi. Sa keitou loloma sara tu yani qo ga o Solo Wainiqolo, io, Junior Laqere, Setareki Raikoso, Koya. Thomas Icama, Serevi Waqata, kei Peni Babitu. Bula vinaka tale ga na vuvale na Rabeta, Mac Rabeta, bula vinaka Mere Bai Rabeta, right. Bula tale tu ga ni vei rau na gone, dau sema sara tiko mai England. Right. Ena mataka nikua sa vakabula tu yani. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu, na itavi cava ga e qaravi tiko, right, mai England. Dina ni mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura qori. Donu. Ia vei keitou i Viti, sa oti tiko na 6, ena yakavi ni siga Vukelulu nikua sa voleka tiko na 7 na kaloko ena bogi. Na domomuni Mike, se vaka ga dua na cauravou yabaki 20. Gone, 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 gone. Na domomuni? Kua ni kala. Ni e levu, levu sara ga. Levu ra dau, levu ra dau tukuna vaqo, "Boy, Mike, iko ni dau vosa vana retio, dua na ka na rogorogo vinaka ni." Io. O cava mada kevaka mo qai lagasere? Au vaqo na Kalou sa sega vakadua ni cala na nona vosa ni tukuna. Ni sa vuku ga na Kalou ni vunia na ka. Ni a solia ga vei au, meu na isolisoli, meu dau vosa. Kevaka meu dau lagasere tale. Au kana ga vei neitou na. Au ke qai solia na Kalou na isolisoli meu tamata domo vinaka ni lagasere. Warai, iko se vaqarai au tiko ga qo. Gole! Gole! Sa na TV ya tua. O keda, keda ko soli tu vei keda na taledi, da dau soli vei keda na taledi. Cava nomu taledi, Taci? Soli vei iko na Kalou. Au mada ga vaka mo. Iko dodonu mo sa kila tu, au na taledi soli vei au na Kalou meu dau vosa. Ia au dau droini. Oi. Droini. Droinitaka e dua na ose ni gutuwa tu qai coba tale tu mai muri e dua na jini. Io. A droini, qito. Dau talitaka, dau talitaka na lagasere. Qo na qito cava qo? Kena veimataqali. Sa dina. Oi, na mataqali qito tu qori, na qai ni sulu tu qori. Qo. A raica. Qo era ni taubale dala ni wai. Na, so na isulu fenisi, au dau raica tiko vei iko, ni dau. Io. Qori basi, basi. Qo na canvas vakadomobula qo. Io, qo na canvas qo kau sara mai England. Ia. Sa dua tu na, dua na canvas tu qo vei taciqu, e dua na sitokini qo vaka ko ra dau dara tu ena zebra crossing. Ko ra dau vaka sitokini kina o ira na tauvimate ni suka. Ko ni vaka. Tara suka re, dua tani, re na kena zip. Mai England, kena tara suka qo dua ga na second hand, kena singlet katakata qo dua ga na second hand. Sa dina. Tara suka re zip, zip. Zip ke, zip na tara suka, i, mai. Zip, bamba na. E rawa na kena luva. Second hand used vehicle. Ei, ko e. Raica, raica. Totoka. Totoka nomu isulu. Vinaka, vinaka, vinaka tua. Au dau vakavinavinaka ni dau raica so na gone cakacaka vata kei au vaqo, ni tubu tiko na nona ivakarau ni cakacaka. Right. Sega wale ga ni tubu na nona ivakarau ni cakacaka, tubu nona ni da raica na nona isulu. Right. Veisau mai vata taciqu qo. O koya na gauna a qai mai kina mai interview. Right, right. Sulu vata ga. Dua na sulu vakayagataka levu. Right, right. Vata kei na sota liga balavu, neketai. Sota liga balavu levu. Right, dina. Neketai. Na sulu vakayagataka qo, ko kena rataka ni keda kila, yaco tu ga ira qo. Taciqu qo, na sulu vakayagataka na kala kena ka levu vua, na nona saga o koya na siga me rauti koya. Right. Me mai tiko ga vua na interview, na sulu vakayagataka le tini tale tu e cake. Baleta o koya vaqara na tiki, me rawa ni curu mai. Rua na eda ni tukutuku dina, ka macala tu qo tu, tu macala tu qo. E tini tu e cake na sulu vakayagataka. Ia, sa ratou qiri tiko mai noqu koronivuli, sa ratou tukuna tiko, Mike. E dua gone e lako tiko qori, qori drau veitacini, io, o Demesi. Me cava? E na lako tiko na koya kere, qai raici koya me curu i valeniwalesi, o vaqo, io, okay, na gone kece ena curu kece mai katuba levu. O taciqu se o tavalequ ena mai vakatovolei, ke sa laurai ni sa tiko vua na material dodonu me curu i valeniwalesi, ena qai curu. Kevaka ena sega, au na vakatalai koya lesu tale yani me lai tea yaqona tale na koro. Ia cava na nona sa curu mai o taciqu? Ia, au raica na nona curu mai ya, kei na nona isulusulu mai na gauna ya. Kei na gauna qo sa veisau sara. Veisau. Meu vakamacalataka ga vakalekaleka noqu curu mai na gauna ya. Au na dodonu meu lesu tale i na koro. Sa saumi oti na noqu tikite. A vo sara tu ga vei au $5. Sa qai tukuni mai ni kacivaki tale tu mai loma ni veikau. Ni kacivaki tu na yacaqu na Rachel meu dau mai interview. Kevaka ni via raica na yacamuni, ni qai check na Facebook page ni Viti FM. Au mani raica, vata kei na noqu date of birth. Au vaqo, oi. E dina. Io, sega sara ni dua na isulu, se bau dua na isulu ni interview tu vei au. Ko ga ni mai isulu, qai mai. Qai mai me ra, taro ni koli. Qai raica na ko na Viti FM Facebook page, qai raica ko ni sa volai tu kina na yacana Rohit James. Rohit James, qori na engineer. Au gole mai ya, au se 32 na noqu sulu vata ga. Io. Au qai coma qo na isulu ni busa. Oi. Na ka 38, mo qai saga me rauti au. Sa tavutu, mo qai dre, me curu mai o koya na. Io. Curu tale mai na isulu. Io. E na nona sasaga ga o koya me lako mai vua na interview. Vata kei na dua na vavale vou tu mai, e vakaoso tu mai liu na Times. O rau na lala tiko. Ops, ya qori. O rau na lala. O rau batch vata na curu mai valeniwalesi. Na siga tale ga mai interview kina o Mikaele. A interview tale ga kina o taciqu. Au sa interview oti kina o Mikaele, au sa qai vakasaga tiko meu raica. Io. E via mada vei ira na line tiko mai qo va na front desk, o Demesi ko tukuna tiko mai qo ni na gone. Au sa raica ga na kena irairai na matana, wacalacala vaqo. Io. Vakaraici tiko na yalewa. Vakaraici tiko na yalewa, so na yalewa tale ga ra line tu mai me ra mai interview. Au raica na nona isulusulu, au vaqo, qo koya. Qo koya na gone mai na koro. Sorry. Ia na nomu gole tu mai, au sega ni kauta tu mai na nomu isulu, mo na kila mo na mai interview. Baleta au sega ni lako mai na ilawalawa ni interview, au lako mai na soqo ni vakamau, dua na gane tatou, e vakawati sara i Nukuilau, Noikoro, Jamaica. Mai na vosa. Sa dina. Lesu tu mai na ilawalawa koya, au qai mani kerekere vei Na kevaka o rawa ni qai muria yani, baleta dua na, dua na kanivola caka tu valevu. Mo lai vaqara yalewa rawa kina qai muri rawa. Sega, me fun, baleta ni tu noqu vakasama. Rawa, rawa, ni na oti na noqu lako, se macala, gona cava tale na butuki Suva kina. Au vaqo, nikua na mavoa kina, na mavoa kina Piti. Na tasili. Levu ni taubale. Up and down, up and down. Dau kena cavucavu tu, mavoa tasili koi. Au caka tu, keirau lesu mai sa lako mai na itukutuku. $5, sa qai mani vaqo. Hope. Au tovolea mada na job qo. Sa qai kerekere vei kequ karua. Me ra kakua ni kila mai na koro na noqu, na uto ni noqu tiko. Ia au vakavinavinaka vakalevu vei Tua. E cava e leqa tiko mai na koro kevaka ra kila na nomu? Sega, kila dau tu na meca, e? Ka ra dau saga me da vatawataki noda job. Au raica na nona curuma o taciqu i valevale, se na yabaki cava? 2017. 2017, mai na gauna se mai vakarorogo, se muri lewa. Au vakaraica tiko qo na loma ni vica na yabaki qo, na gauna sa kila kina o koya na cakacaka. Io. Au sa raici koya niu sa vosa yani, se bera ni cavuka noqu vosa, sa vosa lesu. Ia, ia. Taciqu, na mata ni moto sara ga. Ia, ia, ia. Kena ikarua, na katuba levu tiko ya. Ia. Ena sega sara ni rawarawa vei au na noqu dolava tale ga. Au na taura nomu bele ni tarausese, au na viritaki. Taciqu, raica tiko na ligaqu, raica na kena ka levu qo, au na qai rabulaka dua na ikoba i gusuqu. Ia, ia. Na demu kece ni vula levu qo, era na qai kece dai. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka. Bula, Mike. Ni sa vodo tiko na basi, vodo tiko na minibus, vodo tiko na taxi, se na lori cava ga. O vodo tiko kina qori, ni sa suka na cakacaka, o sa qai tiko ki vale. Io. Na wekaqu, mo yaco sara mada i vale. Dina sara, Mike. Yaco mada i vale, lai biu mada na bag ni cakacaka. Alright. Vakabula mada vei tinadratou na gone. Io. Reguca mada na tebe ni gusuna. Wili, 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 wili. Vinaka vakalevu na cakacaka. Reguca ga tacavu, reguca ga tacavu. Vinaka vakalevu na qaravi iratou tiko na gone, vinaka vakalevu na nodaru vuvale, sa totoka na irairai ni vale. Au kisi mada. Kisi mada sara ga na tebe ni gusuna. Tau o koya, o koya na veiremu ya, beri sara ga. Bula vinaka. Na wekaqu, na yacaqu o Savenaca na Ulumatua. Bula, Save. Au cavutu mai na yanuyanu ko Waya. Io. Ena koro e Lobi mai na yatu e Sau. Dau bula, dau bula. Au veiqaravi tiko na yanuyanu ni saravanua. Io. Na Tokoriki Island Resort, mai na yatu Mamanuca. Kau dau vakamuria vakalevu sara na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Io. Vinaka vakalevu mai Tau, vinaka na dau veivakadredrei tu mai. Io. Tauni ga i Oamaru qo, e Niusiladi. Sa loloma sara tu yani, yasayasa e Delaitokatoka. Metuisela R Seuta. Sa vakabula tu yani. Malo bula Tovata, qo ga mai Luganville, Santo, mai Vanuatu. Right. Kere tu ga na veinanumi me vei keitou o chef ena Ratua Island Resort. Right. O Balai Ratu, Vuli Lagilagi. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena noda vanua i Viti. Bula vinaka, bula vinaka. Vakanuinui vinaka na siga ni sucu vei Sala Saini, io, Musu Muakalou, na nona sa yabaki, caveta bula mai dua tale na yabaki vou ni nona siga ni sucu. Ka 30 ni nona siga ni sucu. Right. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Io. Ena yakavi nikua vei kemuni kece sara. Io. Kei vei keda kece sara. Io. E noda siga ni sucu tiko ena vula oqo o June. Right. June born. Right. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Happy birthday vei kemuni. Vakabula tale tu ga vei marama naita o Vilmaina. Oh. Marautaka tale tu ga na nona siga ni sucu marama naita. Ena vica na siga sa oti qo. Vilmaina mai. Ko Vilmaina ga marama naita mai Kadavu, se mai Rewa. Na vakabula tale tu ga vei Saibola. Oi. Saibola, Saibola. E, Saibola, dou. Se dou cala toka na Dredre Ga Mo Cegu vata kina vei Mone Vueti Verata. Right. Na vakabula tale tu ga vei kemuni. Vakacava? Sa na qai donu kina na sota ena nomuni siga ni sucu. Right. E, noqu siga ni sucu e sega ni mai caka kina na ivalavala. Sega, me caka vaka. Oi, sa vinaka tiko na gunu ni siga ni sucu, me sa tiko, Mone. Kevaka mo rogo tiko mai, sa sureti tale tiko ga, rau sa, o kemudrau mo drau sureti Mone. Io. O iko na taukei ni siga ni sucu mo sureti koya. Ia, au sa sureti koya tu me gole mai, mai dua na bilo, qai rau piktaki ko rau na lalago. Kua ni leqataki rau. Me qai mai vakayacori mada kina na battle ko sa waraki tiko mai dua na gauna balavu. Donu. Right. Sa na qai mai caka na nodrau battle o Vugalei vata kei Sawakasa. Io. Ena siga ni sucu nei Mike Radua, na nona sa yabaki 50. Io. Ena nona itikotiko tabu mai vei? Ena nona itikotiko tabu mai Lolobu. Au sa kere me vaya. Ena ciqomi. Io. Ia, au kevaka me na cakava tale o koya vei au, dua na gauna mo na gunu yaqona na nona vale. Kune tu ga o sa dara na rumu. Io. Kevaka sa dara vaya na rumu, ni sa na maca na yaqona. Io. Sova kece na koso loma ni vale. Io. Dua na siga. Qase. Io. Qase. Qase. Io, vakacava? Io, vakacava? Qai lai vakadewataka yani vei turaga ni talatala me qai vale, vakasigalevu sa vakarau tu. Io, sara ga. Tu vakatotolo, sa batabata ka qo. Kemudrau, io, drau qai mai, drau mai dabe, drau mai vakaomo, drau mai vakavuravurataka na itukutuku qori. Keirau drau qo lou vakatui vaqo. Dua na nodratou ivakarau beka vaqo. A tukuna vaqo. E matanitu na buru. Turaga kei na marama, sa na cava kina na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Nuitaki ni kalougata tiko na itavi ni qarava tiko. Vei kemuni na yadra bogi tu, na bogi batabata qo, na veivanua ni cakacaka eso. Isa. Vei kemuni na sukuriti. Sukuriti. O ni yadra bogi tiko. Ena bogi vinaka ni gauna. Security of the? Vei kemuni na sukuriti. Io, security. Bogi vinaka qo na. Awa, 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 awa. Io. Ena veitokoni vinaka, siga nikua. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Nikua na siga Vukelulu. Right. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.